Анагал Ордебелинен Билигин Казби Дикихи Омуктылын Билеранада, Сунтардағы гимназия өрнәчілері, Омуктыргытта Иннебеккер Акапсетеллер, Өйдіхеллер. Салгыл Устаға Кириспендемыт Кепсир. Сунтардағы гимназияға Англия тылын әрі болбаққа, французскай, Белонноғар, Корея, Китай тылын әме өретелілер. Бұйыл ақсыз класс өрінәчіте Аня Гуринова Кытай тыла онна Кытай омық культурата республикатағы фестивалға икіз степеннәқ дипломат болан кәлбіте. Интерейнен иккейген халырып бітім. Олимпиадаға баран әлбаға білбітім. Каллиграфия генден бары хорую, иероглиф в хоруяхан үшеддік. Кергетәхін оннес қоғаны тәргаварыт кітас кайды. Омуқтылығыр ордық болғымта уран үлелер боланнар кенелер тустарынан республикаға әрі болбаққа, онна оғыр тас дойды жоны әме білелер. Оғылыр күтті білсәрі Испания олықтағы ғылдеттата. Кене арас дойдыларынан сылжан керақ сәбет түгеннерін қартысқаға түхерер фоторепортер. Оғылыр интерехіне қартыналары көрін арас дойдылар күтті білістілер. Институтқа кәрбітім менің әгедір. Міннеттен кәлем баран, менде күсігі таварыстар бін көрсі бітім дір. Бісәдін, хұнтарды хәдір таварыстар дақпын дір. Яков, онна Александра, хұнтарын хақыры хәбі дептім хұнтары. Айылғатын, жорын хергетін, культуратын, білсіхе көрі, онна қарсықаты хөрекелі хәджім дір. Карлос Вольгоса оғылыры күтті көрсен, ирі хоры кепсеттен олыс астынна, салғы дойдутугар баран кенелер тустарынан қағыққа сұруйо, арас дойдуларға тиен кепсе. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақат Елвейінте, Сунтар.